Jina la Yesu. Mungu atamrudisha nyuma kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kila mwenye anatapote Mungu amuinue zaidi. Kila mwenye anapartaje Mungu amuinue ya zaidi. Kila anayesukuma hiyo kado yake Mungu amuinue zaidi. Mungu afanye kitu kwenye maisha yake. Mungu akupe haja ya moyo wako kabisa. Mungu asiziririshe kwenye maisha yako. Mwezi huu wa 11 uwe mwezi ya ushuhuda. Mungu akutendee mema, mjakazi wa Mungu. Ikadwe yenye umetuma mana tuganire, o mana we tuganire. Mungu abariki mtumishi wa Mungu Auguste, kweli tangu asubuhi kwa muda mchache amekuwa mahali hapa. Mungu amubariki sana. Jua kwamba kila yote aliyekuja hapa iko na imani, iko na matumaini. Kuna kitu chenye